Madu Yesu Hkristu hta e kamhpa manoi manat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa a lu nga myit ga. Dai ni, Madu a chyeju shaning 2025 ning, Jun shata praw 15 ya na laban hta e kalang bai, tsawra ai hpunau ni hte rau sha hkrum zup nna, Karai Kasang a mungga hta e chyawm nna n-gun lagaw la lu na, hkawhkang lu majaw mu, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni na mungga ga baw hpe gaw, a maja nga mu, ngu ai ga baw hte e hkyen lajang da hku re. Dai ni na mungga a matu anhte Karai Kasang kaw shawng nnan akyu hpyi la ga. Madu wa Karai Kasang e, anhte hpe hkying ten shagu hta e bausin nu lahku let, Karai Kasang a mungga hte e lam woi na, anhte hpe e Karai Kasang a na yaw shada lam hta e lani hte ni lam woi wa nga majaw chyeju dum ga ai law. Karai Kasang tsawra ai kashu kasha ni, dai ni asak hkrung lam a lachyum, Karai Kasang anhte hpe e dai ni shangun ai, shatsam ai lam ni hpe grau nna chye na lu na matu, dai ni Karai Kasang anhte hpe mungga de lam woi nga ai hte maren, dai ni mung kalang mi bai, a maja nga mu, ngu ai ga baw hta e anhte n-gun lagaw chyawm la lu na matu, ya ndai hkying ten kaw na anhte hpang wa na lamang mahkra hta e Karai Kasang a chyoi pra Wenyi anhte hpe e arau rai nga ya rit. Karai Kasang jahpaw jahprang rit. Karai Kasang hkawn hkrang shangun rit. Shing rai nna, mungga hte maren ai na Karai Kasang ra sharawng ai hku na, hkan nang hkan sa asak hkrung let chyeju hkam la lu ai hpung masha ni byin tai lu ga. Hkying ten mahkra hte lamang mahkra hpe Madu Yesu Hkristu mying hta na akyu hpyi let hpang wa na ga ai Wa e. Amen. Dai ni anhte shinggyim masha ni sak hkrung lam hta e, dai ni na anhte a mungkan hta e, anhte a grup yin shingra hta e, maka kumla ni hte e, anhte ni lam shagu hta e lawt lu ai lam n nga nga ai re. Dai ni anhte nta kaw na pru dat ai hte e, maka kumla ni hpe e anhte yu na, gara hku na sa na, gara hku na anhte mawdaw gawt ai rai yang e, ya ndai kaw gaw, hkinghkum mi hta e, kilomita 40 hte gawt ra nga, dai kaw hkan nang na hte gawt ai. 60 nga gaw 60 hkan ai, give way jaw ra gaw give way jaw ai i. Ndai zawn na anhte maka kumla ni hpe yu na anhte chye ga ai. Bai na anhte hkumhkrang hta mu, langai hkrai hkumhkrang hta e, dai ni gaw gara kaw loi mi machyi ai law nga jang, hpa baw ra wa ai, dai anhte jep ai. Grau na gaw, hkumhkrang hta gara shara kaw e lapau pru wa ai kun nga jang gaw, sadi ra sai. Ndai lapau gaw hpa baw achik re kun, ndai hpe ahkyak la nna, tsi jep ra na baw re kun, anhte ndai hpe e chye ga ai. Dai zawn sha, lamu marang hpe yu na mu, dai ni gaw gara hku rai na kun, jawng hpai ai ni hpai i, ndai zawn rai na, anhte hkawm nga ga ai re. Dai majaw gaw, dai ni byin nga ai mungkan a na maka kumla ni hpe gaw anhte ni maja nga ga ai kun, anhte ni yu nga ga ai kun, n dum shami rai na, anhte ndai hpe shalai kau nna, hpa n re zawn zawn rai na, asak hkrung nga ga ai kun, dai ni Hkristan ni hku na gaw, kaning re ai maka kumla ni hpe anhte ni yu nna, gara hku na sak hkrung ra na hpe e, mungga kaw gara hku htet tawn da nga kun ngu hpe, dai ni kalang bai, chyawm nna shadum jahprang na matu, n-gun lagaw chyawm la na matu, dai ni na mungga hpe hkyen lajang tawn da lam rai nga ai law. Dai ni na mungga a matu hkyen tawn da ai chyum mungga langai lahkawng hpe e shawng hti na nngai. Mahte laika daw kaba 16 kaji 1 kaw na 4 hta e, shaloi Hparishe ni hte Saduke ni sa du nna, shi hpe chyam dinglik yu let, lamu de na lamik kumla madun dan mi ga, hpyi ma ai. Shi gaw, shana de e lamu hkyeng yang gaw, lamu san na ra ai nga nna nanhte tsun ga myit dai. Bai, jahpawt e rai jang gaw, lamu hkyeng ai hte n san nga ai majaw, laru marang wa na ra ai, nanhte nga ga myit dai. Shing rai, lamu a man hpe nanhte chye ginhka lu mu ai rai timung, ndai prat na kumla ni hpe n chye ginhka myit dai, N hkru ai hte shut hpyit ai amyu gaw lamik kumla tam nga ai, rai timung, Yona a lamik kumla hta kaga hpa lamik kumla mung nanhte, shanhte hpe n dan na n myit ai, ngu nna tsun mu yang, shi shanhte hpe kau da nna pru mat wa ai. Matut na langai mi gaw, Mahte laika daw kaba 24 kaji 42 kaw na 44 du hkra rai na re. Dai rai nna, nanhte a Madu gaw gara shani e du wa na hpe nanhte n chye myit dai majaw, a maja nga mu. Rai timung, nta madu gaw lagut sa na ahkying ladaw hpe chye lu taw gaw, shi a nta hpe n tawk waw u ga, shi a maja nga na ra ai nanhte dum mu. Dai rai nna, nanhte mung chyip chyip rai nga mu. Kaning rai nme law, nanhte n dum n mi re ai ahkying hta e, dai Masha Kasha du wa na ra ai. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu nan tsun ai lam rai nga ai. Shi bai sa wa na re, shi sa wa ai ten hta e, yawng hte gaw n dum shami rai nga ai ten ni rai na re. Rai timung, nanhte gaw maja na nga mu, nga na, shi a na sape ni hpe e htet tawn da ai lam rai nga re, rai nga ai re. Dai majaw gaw, dai ni na mungkan masa ni hte shingdaw yu bai na, Madu htet tawn da ai lam ni hpe e i, dai ni anhte bai myit shingran mu rai na, dai ni anhte hpa baw ni hkyen lajang ra nga ai kun, ngu ai hpe e, dai ni n-gun lagaw chyawm la ga nna, ga sawp mayu ai hta e, myit hti lai mat wa ai Mahte daw kaba 16 kaji 1 kaw na 4 hpe e yu na ndai hpe shawng myit yu ga. Ndai Mahte laika daw kaba 16 i, htaw kahta daw de e sha ndai myi mu nna n na re, ngai hpe Madu Yesu gaw shamai dat ai lam rai nga, dai ngut na ndai daw kaba 16 kaw shang wa ai hte gaw, ndai Hparishe ni, Saduke ni gaw Madu Yesu kaw e sa nna, Madu e, lamu na lamik kumla madun dan mi, i, madun dan mi nga na, san ai, san ai gaw, myit masin hpraw san ai hte san ai n re sha, Yesu hpe chyam dinglik yu mayu ai hku na san ai re nga na tsun nga ai. Dai hpe e, Madu Yesu gaw, i, n san seng ai ni a matu, i, nanhte myit hpe chye ai majaw gaw, dai ni hpe madun na matu, i, Yona a lamik kumla hta kaga hpa mung madun na re, i, tsun nga ai. Ndai gaw, dai ni, ndai Hparishe ni, Saduke ni gaw, Madu Yesu Hkristu a lam hpe e n chye ai n re, n na ai n re, Yuda mung chyam hkra re na Madu Yesu Hkristu mauhpa lamik kumla galaw ai lam gaw, dai ten hta e masha law law, yu maya masha ni pyi gaw chye, yu maya masha ni pyi gaw mu rai na, yawng hte gaw Madu Yesu Hkristu a na mauhpa lamik kumla ni hpe e mu na, i, Karai Kasang a kasha re nga na, yawng hte gaw kam nga ten re. Rai timung, wenyi myi pat taw nga ai, i, ndai Hparishe ni, Saduke ni gaw, dai hpe e n mu lu ai, i, chye, dai hpe n chye lu ai, n hkap la lu ai, shanhte a myit masin hta ja nga ai lam rai nga ai. Dai a matu, Madu Yesu Hkristu gaw, i, Yona a lamik kumla hpe e nanhte bai dum mu, ngu ai gaw, shi masum ya ngu ai shaloi hta bai hkrung rawt na i, dai gaw hpang jahtum na lamik kumla kaba rai na re, ngu ai, ndai hpe tsun ai lam rai nga ai. Dai re majaw gaw, Yona gaw nga kan kaw na masum ya, masum na ngut ai hta pru wa nna, Ninewe mare hpe sa na sasana galaw, sasana galaw shaloi hta e, kabu gara shiga hkaw tsun ai shaloi hta e, Ninewe mare masha ni gaw myit malai lu rai na, yawng hte e Karai Kasang a hkye hkrang la ai, hkrum ai zawn, ya, ndai Hparishe ni, Saduke ni mung, nausong chance hku na, i, Madu Yesu Hkristu bai hkrung rawt wa ai hpe, nanhte hkap la kamsham n yang gaw, dai hkawhkang naw lu na re, ngu ai, tsun ai lachyum rai nga ai. Dai re majaw gaw, dai ni, i, lamik kumla ni hte seng na, anhte myit yu ga, ngu ai shaloi hta e, daw langai hku na dai ni, anhte kamsham kamhpa nga ai Karai Kasang gaw, i, lamik kumla madun ai Karai Kasang re, ngu ai hpe, dai ni Chyum laika kaw e mu lu nga ai, i. Karai Kasang gaw galoi mung, i, dai hku na sha lamik galama ma madun ai sha, kumla madun ai sha, n galaw ai hpe e, dai ni Chyum laika kaw e mu lu ai. Ga shaka dingsa kaw e anhte yu ai shaloi hta e, Karai Kasang gaw, i, law law shi lamik kumla madun lai wa ai hta e, grai na i, grai na dan dawng ai lam ni, nkau mi hpe e, anhte bai myit yu ga ngu ai shaloi hta e, dai ni, i, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 9 kaji 13 hta e yu ai shaloi hta e, nye a n-goi latum sumwi hta ngai tawn da se ai, dai gaw ngai hte lamu ga a lapran e tawn da ai ga shaka a kumla tai na ra ai, nga tsun ai i. Sha-u ing ngut ai hpang e, masha amyu ni mahkra, i, htum mat ai hpang e, grai na yawn hkyen hpa re hpe Karai Kasang gaw mu ai hte e, ya hpang de ndai zawn e na galoi mung n galaw na sai, ngu ai hpe e, Karai Kasang gaw ga shaka tawn ai a maka kumla hku na n-goi latum hpe e, dai ni masat masa galaw ai lam hpe e, Chyum laika gaw e, ka da nga ai re i. Bai nna, Pru Mat Wa laika daw kaba 3 kaji 2 kaw e yu ai shaloi hta e, Mawshe hpe e sasana bungli kaba shatsam na hkyen ai shaloi, shi gaw mahkra hpe dang di lu ai Karai Kasang re hpe e, maka kumla hku na mu lu na matu i, Mawshe hpe e, htaw shi a katsa Yetru a na sagu rem taw nga ai, htaw nam kaw nga ai ten hta e, i, dai ni mi na nhtoi hta e, htaw Horab bum ngu ai Karai Kasang a bum ngu na tsun ai i, dai bum de e, du ai shaloi hta e, bum, dai kaw e, sumwum langai mi gaw wan grung nga ai, wan grung mat timung, hkru krawp mat ai lam n nga sha grung naw nga i. Ndai zawn na, maka kumla matun nna, Karai Kasang gaw wan grung ai sumwum hte rai nna, i, ndai sai hpe matun nna, Mawshe hpe ga shaga ai hpe e mu lu ai, shi a na hpung shingkang hpe shawng nnan mu shangun ai Karai Kasang re lam hpe e mu lu ai i. Nna, ndai Pru Mat Wa laika kaw sha, daw kaba 7 kaw na daw kaji 12 kaw dingyang yu ai shaloi hta e, ndai 10 plagues in Egypt ngu ai ari kaba 10 i, maka kumla rai nga ndai mung, lamik kumla rai nga, ndai hte rai nna, i, shi a na sasana, Karai Kasang a na mauhpa lam hpe e, masha ni yawng hte hpe mu shangun nna, i, ndai kaw e, lang hte lang myit malai lu na matu galaw ai lam hpe mu, mu lu nga re i, sai galai shai lam ni shu, ari jaw ai ni, machyi makaw ari jaw ai ni, lang hte lang hta e, Hparao hkawhkam ni gaw baw ja na ndai hpe e, i, n hkan nang ai a marang e, hpang jahtum kasha alat hpe e, si mat ai, sat kau ya ai kaw du hkra i, dai zawn e, Karai Kasang gaw lamik kumla hte rai nna, matun nna, ndai shinggyim masha ni hpe ga shaga ai Karai Kasang re lam hpe e mu lu ai. Hte maren i, dai ni daw lahkawng hku na gaw, Madu Yesu Hkristu gaw gara hku na anhte hpe htet a ta? Daw lahkawng hta e jahtum nhtoi hte seng na Madu Yesu Hkristu tsun tawn da ai maka kumla ni a lam mu, dai ni na ten hta e anhte ni ndai hpe kalang bai myit dum na ahkyak nga ai lam rai nga ai. Dai ni myit hti lai mat wa ai Mahte laika daw kaba 24 ting hta e, ndai jahtum nhtoi na i maka kumla hte seng ai lamik kumla ni hpe e, dai ni ka da nga ai lam rai nga re. Dai ni hpe mahkra hpe loi mi i, loi mi kumhpawn nna tsun nga yang gaw, i, nambat langai hta e, dai ni jahtum nhtoi ni wa ai ten hta e da, Madu Yesu Hkristu tsun ai maka kumla gaw ndai rai na re da i, masu hkalem ai ni hte e lam woi shadam ai ni law wa na re, nga tsun nga ai. I, false Messiah ngu ai English ga hku tsun yang gaw, i, mayun daw saya ni hte dai zawn re ni law wa na re, nga na tsun nga lam rai nga ai. Mahte daw kaba 24 kaji 5 hta e, kaning rai nme law, masha law law wa nye a amying hte paw pru nna, ngai gaw Hkristu rai nga nngai, nga nna law law hpe lam shadam kau na maru ai, nga na tsun nga ai. Dai ni anhte mungkan kaw yu dat ai shaloi hta e, tara hkaw ai lam myu myu i, YouTube kaw yu dat yang, hpung kaw yu dat, gara kaw yu dat yang, mungkan ting majoi she law nga ai. Dai zawn na sara tara nga ni, tara hkaw nga ni, kaning nga, mying kaba nga ni, mana maka law dik ai, dai ni ahkying ten rai nga re i. Rai timung, ndai i research langai mi kaw yu ai shaloi hta e, ndai lai wa sai shaning 100 ning ngu na laman hta e, ndai zawn e na i, masha ni hpe e lam woi shadam nna, hpung masha ni law law hpe e, i, amyu myu rai na jahten jaza kau dat ai, si kau shangun dat ai, lam shadam kau dat ai, n law htum marai 1200 i, ndai zawn na lam shadam ai false Messiah ni nga ai, nga na, dai ni research kaw e tsun nga re i. Shang ga, dai ni na ten hta mung, anhte ni myit tsun ai hte mu lu nga ai, lam amyu myu re. Dani mungga anhte amyu myu na lu na re i, mauhpa galaw dan ai, mungga htawn let i, shamai shatsai dan ai amyu myu rai nna, galaw dan ai ni, dani anhte mu lu na re i, gumhpraw hpe shalaw dan ai baw zawn ai ni, amyu myu rai nna, rai timung, ndai zawn e byin ai a marang e, mungkan shinggyim masha ni gaw grau nna, kam hpa wa ma ni? N rai nga ai. Hkristan ni hpe yu na grau na, hkyet rung mat na, dani nawku jawng ngu ai de e n kam sa mat ai masha grai law wa nga ai. Mungkan ntsa hta ndai zawn rai na, byin magang Hkristan na lu u yi gaw, yawm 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 na i, yu na ndai gaw, i, masha ni yu na jahpoi na lam, i, ndai zawn rai na, asan ja mu lu ai re majaw gaw, masha ni gaw dai zawn rai na yawng hte grau na, i, Hkristan hpe hkrit mat ai, Hkristan kaw na htak mat ai ni grai law wa nga ai re. Dai zawn re ni a majaw gaw, Hkristan ni a pawng yik gaw chya sin mat wa ai. Ndai lam ni hpe e anhte asan ja mu lu nga ai shaloi, ndai a shingdu hta e, dani Satan gaw jahtum nhtoi ni wa magang e, shi gaw bungli galaw nga ai. Karai Kasang a na, i, nhtoi ni wa ai hpe shi chye re majaw gaw, dai hpe jahten na matu dani sara masu ni, lam shadam ai ni, dani mungkan ntsa hta hkra law wa nga ai hpe, dani anhte mu lu na re i, ndai gaw, dani anhte sadi ra na, maka kumla ni rai nga ai, ngu ai hpe, dan dawng taw nga lam rai nga re. I, lahkawng hku na dani mungkan hta e majan ni malu mana law wa ai, anhte chye ai i, mani mana sha, mani shawng shani sha, anhte grai na kasu kabrawng, mungkan ting hta kasu grai na kajawng kaja byin mat ai lam, anhte na na re i, ndai Israel gaw Iran hpe sa na, i, lapaw lapau ni manu mana hpe e, i, bawm jahkrat na sat kau ya ai. Ndai gaw, i, chyinghkraw galu na majan a na nhpang rai sai, i, Iran mungdan ngu mu ram ram n-gun ja ai mungdan rai nga ai. Ndai shi mu loi loi hte asum jaw na n rai nga i, gade daning na na ya, Gaza hpe sha gasat ai pyi gaw ya laning mi jan rai sai i, n ngut hkraw ai. Ya Iran hte e byin ai majan gaw gade na na n chye ai. I, htaw Ukraine hte e Russia byin nga majan mung n ngut ai. Dai zawn sha mungkan shara mungdan na law kaw majan majan nga nna hta, sha n-ga anhte kanu mungdan hta mung, dani anhte a sai daw sai chyin ni gasat nga majan ni, majan majan ngu ai ni ai kaw, atsan ai kaw e, mungdan kata hta htaw mungkan ting hta e, dani mana maka law wa ten hta e, Chyum laika kaw e hpa tsun ai ta? Mahte daw kaba 24 kaji 6 kaw e, hpyen gasat ai hte majan law wa na, shiga nanhte na lu na maru ai. Rai tim, dai jahtum ai gaw grai n rai nga ai. Dani anhte maja mai ai Karai Kasang a na lamik kumla, maka kumla ni rai nga re i. Dani, i, majan ni law wa ai, majan shara shagu hta byin wa ai, ngu ai gaw, dani Karai Kasang anhte hpe htet tawn da lam rai nga majaw gaw, dai hpe mau nga na malai, anhte hkyen lajang ra ai hpe, hkyen lajang na de e, dani anhte dum hprang ra nga ga ai re i. Nambat masum mungkan majan de e ni wa sai kun nga na mu, masha law law tsun nga i. Dani mungkan ting hta e jai lang ai hpyen majan a matu laning malaning hta gumhpraw gaw trillion hku na gumhpraw gaw jai kau nga ai. Ndai gumhpraw ni hte she anhte shinggyim masha ni a akyu rawng ai kaw e gaw gap ai kaw jai lang rai yang e, mungkan mungdan ni grau na ngwi pyaw wa na i, anhte a kanu mungdan, anhte a sai daw sai chyin ni byin nga ai mungdan kaw hta pyi gaw, manmaw a majaw gaw gade sum mat sa i, manmaw majan. Mungdan kata, anhte mungdaw kata hta byin ai majan a marang nga pyi gaw, gumhpraw ni manu mana anhte majoi kaw e ayai kau ai, i, sanat laknak kaba langai mi a matu, gumhpraw manu mana dai hte she, anhte, i, hpyen tsinyam ni a matu nta gap ya na yang gaw, bawm grai hpu ai a bawm langai mi hte pyi gaw, nta langai mi lu gap ya lu na daram rai na re i. Dani, ndai zawn e na, shinggyim masha ni gaw, i, ndai zawn e na, majan shalaw rai na byin wa lam gaw, dani Satan a na galaw ai ladat mu rai nga re i. Dani masum hku na gaw hpa baw tsun a ta nga yang e, mungkan ntsa hta e da, mung masa ni shingra tara ni hten za wa na re da. Mahte laika daw kaba 24 kaji 7 hta e, bai amyu mi hte amyu mi, mung mi hte mung mi shada da gumlau hkat na mara ai, hku hku ai hte nlang nawn nawn ai ni, shara shagu, shara kaga kaga hta byin wa na ra ai, da i. Anhte UNDRR ngu ai, UN, ndai Kula Tamaka kaw na tabawa bai anhte hte seng ai, ndai department kaw na tsun daw na report hta e, 1970 ning kaw na ya, ndai laman hta e da, moi na hta nga jang gaw, htam mali ndai tabawa bai anhte grau na law wa ai da i. 2023 ning ngu na laning mi laman hta sha pyi gaw da, mungkan ting hta e, dai zawn e na major natural disaster ngu ai, dihkra kaba i, mana maka sum hkra machyi shangun ai, ndai hten run kaba ni 389 lang laning mi laman hta byin ai da i, hka maw ru ru ai, nbung laru ru ai, i, lisin namawng byin ai, wan hkru ai, i, wan bawm kapaw ai zawn re ni, nang nawn kaba byin ai zawn re ni, moi na hta n nga ga ni, manu mana law wa ai. Dai ni na mungkan gaw, dai majaw gaw, ya ti du kahtet na re nga na myu myu tsun ai ni mung nga ai. Dai zawn na ni grai law wa nga hpe anhte ni gaw yu maya rai na nga nga ga ai kun? I, ndai hpe anhte dum hprang ra na lam ni rai nga ai re. Mali hta e tara tawt lai ai ni law wa na, masu ai myihtoi ni law wa na nga na mung tsun da nga ai. Mahte laika daw kaba 24 kaji 11, 12 ram hta e, masu ai myihtoi law law mung paw pru nna, law law hpe lam shadam na maru ai. Tara tawt lai ai amu law wa na majaw, masha law law a tsawra myit kawp mat na ra ai, da i. Dai ni, Karai Kasang a mungga n chye n re, Karai Kasang gaw, Karai Kasang hpe nambat langai tsawra ra na, shinggyim masha shada tsawra na nga na, tara jaw da chyalu re. Dai tara hpe hkan ai ni dai ni grai na, i, yawm mat wa ai. Dai hpe e, n gawn n sawn re ni, masha ni law wa ai. Dai ni dinghku kata hta e hka bra ai ni gaw pungman nan rai ta nga i, ndai mungdan hkan e. Hpa nan n sawn taw nga i. Dai zawn sha n-ga, dai ni shada da masu magaw sha hkat ai, ngai hte ngai hkalem sha hkat ai, tinang a, i, kanwang bungli sha madung tawn na masha ni hpe e jahten sharun ai lam ni law la dik ai mungkan dai ni hta rai nga re. Anhte hpung kaw e lani mi lang dang n law htum scam i ndai ni hpe anhte shang nga ai, kadai kaw na mahkalem sha na, gara kaw na i masu sha na, dai ni law la ai mungkan hta anhte asak hkrung nga ga ai re. Ya mana na anhte i rau sha online kaw hkrum ai, dai Japan buga na anhte hpunau ni hta e, grai na shanhte hta e, hkra machyi mat ai, sum machyi mat ai, ndai scam i, gumhpraw masu sha ai, manghkang langai mi byin lai wa ai. Dai gaw lai wa sai, ya kaw na yang 10 ning ram mi rai sai kun, jang e, shanhte hpung masha langai mi sha re, shanhte hpung masha langai mi hku na, ndai, htaw Hong Kong kaw na, lauban wa ai tsam ai she matut nna, ndai shanhte kungmani kaba kaw e, gumhpraw arang bang yang e, shata mi hta e, i, ndai ataw 20, i, 20 ya hkai nung, ya hkai nung 20 lu na nga yang she e, masha ni gaw, i, shada da, hpung masha ni leng mu, tsawra hkat ai le, kam hkat ai le, anhte shada da mu, langai mi gaw dai zawn na tsun jang gaw, hka ga ngai mu, ngai mu nga na rai nga. Jang gaw, dai zawn na, i, ya hkai nung 15, 20 ram hkra lu ai nga jang gaw, dai kaw e bang dat ai, shata mi bang dat yang gumhpraw, amyat ram lu wa, lu wa rai jang she e, yawng hte wa, aw, grai lu baw rai nga ai, nga na she e, shanhte a nga manga ai mahkra dai kaw e chyawm na magawn bang dat ai. Shang ga htaw kanu mungdan kaw na, Japan kaw e mahkyit mahkat ai na, tam na, mari tawn da ai htingbut htingra ni dut ai na, dai gumhpraw ni hte e, arang bai bang dat ai, grau na law wa u ga, grau na lu wa u ga, nga na bang dat ai. Manu mana bang dat ai, dai hpang gaw, dai wa mu hprawng mat sai i, dai Hong Kong na dai wa mu hprawng jang gaw, shada da sha myi man ka hkat ai na, hpang jahtum gaw, i dai zawn na grai na, maroi n-ni rai na, dai zawn byin mat ai lam, shanhte a labau hta e nga ai i. Grai na scam kaba, anhte shada da nga jang gaw, tsun hkat mu yak, n tsun hkat mu yak rai na, shada da mara shagun ai timung, sum gaw sum mat sai. Tsun mayu gaw, dai ni, shingdi ni dak ai masha shada da hta pyi gaw, ndai zawn na, masu magaw hkat ai baw ni, hkalem hkalau hkat ai baw ni, dai ni anhte hkrum sha taw nga ai mungkan rai nga re. Myen mungdan kaw e kya hpyen nga i grai na mying kaba mat ai. Ndai zawn re mu, ndai zawn sha rai nga, lam myu myu hku na, gara hku na, manang wa gumhpraw hpe masu la na i, gara hku na masha ni na hpe jahten na ngu ai. Dai ni ndai zawn re, law la nga ai mungkan, mungkan ting hta e, shang ga i, kaja ai lam a matu galaw tawn da ai, dai ni internet ngu ai mu, n kaja ai hku na, dai ni mungkan ntsa hta e, Satan gaw mahkra hpe, i, dai kup kau nga ai. Dai ni hpung hkan yu gara kaw nga yang gaw, rai n kai re sumla ni majoi she mungkan ntsa hta e, chyam bra nga ai. Ndai zawn re mungkan hta e, dai ni law wa ai lam gaw, dai ni Karai Kasang a na, i, htet tawn da ai, jahtum nhtoi ni wa sai, ngu ai hpe e, Dai ni anhte ni dum hprang na matu n rai yang, kaga hpa baw naw rai na ta? Bai na, kabu gara shiga chyam bra wa na ra ai da. Mahte laika daw kaba 24 kaji 14 kaw e, dai mungdan a kabu gara shiga gaw masha amyu myu baw shagu a matu mara sakse tai lu u ga, mungkan ting hta e hkaw dan lu na rai nga ai. Mungkan ntsa hta dai ni Chyum laika hpe e tinang a amyu ga hte hti lu na matu byan tawn da ai mahkra gaw, 3700 jan rai sai nga na dai ni tsun nga re. Gara jut kaw mi nga nga, gara mungdan kaji kaw mi nga nga, gara zinlawng kaw mi nga nga, dai ni Karai Kasang a mungga hpe n na la lu ai ngu ai gaw, n nga daram rai sai. TV hku na i, phone hku na i, gara hku na she hti na, radio hku na i, lam magup hku na, dai ni Karai Kasang a kabu gara shiga gaw shapoi nga re i, hkap la na myit masin hkyen lajang na sha ra nga ai. Ndai gaw Chyum mungga kaw e tsun tawn da lam, dik wa lam, lamik kumla langai mi rai nga re i. Kadai mung n chye na n rai sai, n na na n re, yawng hte hpe e Karai Kasang a kabu gara shiga gaw dai ni shachyam shabra da sai re i. Dai re majaw gaw, mahkra gumhpawn hpe e, mahkra hpe gumhpawn na yu ga nga jang gaw, anhte ni wenyi myi hpaw ai rai ga ai kun? Shing rai yang e, dai ni anhte ni jin jin rai nga saga ai kun? Ngu ai ndai ga san hpe e, anhte ni htai ra na re. Dai majaw gaw, a maja nga na matu i, a maja nga na matu, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw tsun ai hta e, Mahte laika daw kaba 25 kaji 1 kaw na 13 hpe yu ai shaloi, sang lang dik ai ga shadawn langai mi hpe e, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw htet tawn da nga re. Anhte hpe e hpaji rawng ai i, hpaji rawng ai mahkawn ni zawn tai na matu htet tawn da nga lam re. Ndai Mahte laika daw kaba 25:1 kaw na 13 a lam hpe anhte yawng hte na ga chyalu rai na re hpe kam ai i, hkungran poi shang na i, la nnan hpe e hkap tau ai, num mahkawn marai 10 a lam ga shadawn rai nga ai. Marai manga gaw angawk na i, shanhte gaw n dum shami rai nga na, sa wa na ten hta e, jin jin n re majaw gaw, hkungran poi n shang lu ai. Marai manga gaw hpaji rawng ai num mahkawn ni gaw, dai ni i pyengdin hta sau lajang da nna, dai la nnan sa wa ten hta e ready rai nna, rau sha i hkungran ai de shang lu ai, ndai hpe Madu Yesu Hkristu na tsun tawn da ai hpe e, anhte dum ai shaloi hta e, dai ni wenyi hta e let nga ai ni tai na matu ahkyak nga ai re. Mahte laika daw kaba 26 kaji 41 hta e, agung alau kaw n du myit ga, maja nga ai hte akyu hpyi nga mu, wenyi gaw let nga ai, hkum shan mahtang n-gun kya nga ai, ngu mu ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte wenyi hta let nga na, Madu sa ai ten hta jin jin rai nga ai ni tai na matu ahkyak nga ai re. Akyu hpyi ai, Chyum laika hti ai, dum nta masha ni shada da tsawra na, arau sha Karai Kasang a mungga hta e galoi mung arau ngang ngang nna n-gun jaw hkat ai hte rai na, anhte gaw wenyi hta let nga ai ni tai ra nga ga ai. Hkawng hta chyoi pra ai arawn alai hta e, anhte ni tara hkungga ai ni tai na matu mung, 2 Petru daw kaba 3 kaji 11 kaw e htet da nga ai re i. Shalum nhtoi ni wa sai, te sha ai nga jang e, anhte ni a sak lam gaw galoi mung jin jin rai nga na matu, chyoi pra ai arawn alai hte e tara hkungga ai ni tai ga, makau grup yin gara hku mi rai nga timung, dai ni tinang a personal i Karai Kasang hta e galoi mung i madat mara na Karai Kasang hpe kamhpa let ai na asak hkrung ai ni tai na matu, dai ni mungga kaw e anhte hpe shadum nga lam re. Masum hta e kabu gara shiga hpe e htawn tsun ginlen nga ga, dai ni anhte gaw dai hpe e chye sai nga jang gaw, i lama ma kabu hpa hpe mung anhte gaw garan kachyan mayu ai i kadai hpe mung, dai zawn ja hkrit hpa tsang hpa hpe mung, kadai hpe mung tsun dan mayu ai. Dai re majaw gaw, dai ni 2 Timote daw kaba 4:2 kaw e htet tawn da ai hte maren, dai ni kabu gara shiga hpe e htawn tsun ai ni i, ndai hpe ginlen ai ni tai na matu, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw htet tawn da ai re. Dai re majaw gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni e, dai ni mungkan a maka kumla ni hpe yu na, anhte ni galoi mung i jin jin rai nga ni tai na matu, Karai Kasang gaw ra sharawng nga ai re. Dai majaw gaw, a maja nga let, wenyi hta let nga na, galoi mung Karai Kasang hta manoi manat let, rai na, jin jin rai nga ni, tai sa wa ga, ngu na, ndai hte mi, mungga hte e karan kachyan let, shadawn hprang n-gun jaw kau sai law, yawng hpe Karai Kasang bau sin let shaman ya nga u ga.